Jón Dag, hvernig eru viðbrunir eftir 1-0 tap gegn Frökkum á heimavelli? Þetta er svekkelsi, ég veit að vera. Þetta er náttúrulega fyrrlandi tap, sko. Þetta, mér fannst þetta ekki eiga að vera tapleikur. Þetta er alltaf að vera jafntefli, alltaf að fá stig út úr og vinna hennar leik sína svo ódýra víti. Ég veit ekki alveg með það, sko. Og vinna, en einhver veist, að vísu er náttúrulega gríðlega sterkt lið og vinna erfið að brjóta upp. Í hverju fannst þér svona okkar voni liggja sóknarlega? Eins og ég segi, mér fannst við einhvern veginn ekki skapa okkur eitthvað það mikið að færum. Mér fannst þeir ótrúlega agaðir í sínum leik og balanseraðir og erfitt að brjóta upp á bak og einhvern veginn þegar við unum boltan þá voru þeir rosa fljótir í þessum balans og já, bara vel gert í þeim. En eins og ég segi, mér fannst þeir alveg standi í þeim og við erum alltaf sterkir á okkurnum fyrstum leikatriðum og öðru, þannig að við getum alltaf skorað en það gekk ekki í dag og fór eins og fór. Kemur inn fyrir Jóhann Berg eftir stunda fjóruðung, er þetta eitthvað sem þú veist fyrir leik að þú sett fyrsti maður inn ef það gerist eitthvað sóknarlega inn í hálfleik eitthvað svoleiðis? Nei, en ég hafði það kannski tilfinningunni að maður myndi koma inn á allana ef allir eru heilir kannski, síðast að kortir eru 20 mínútur og mér svolítið óvænt upp á hann að hann meiðist Jói og þannig að maður svolítið hentur út á kantinn og maður bara að hvað sem maður vera fókusaður að leiðum að kemur inn á öllin og gera það best úr því. Þess að segja, þú kemur inn á vinstri kantinn, hvað er það síðasta sem þjálfarnir segja við því áður að kemur inn á? Það er nú verið bara óskup einfalt að verja stil og reyna að sækja hratt á þegar við finnum boltan og komast bak við þá og ég geri bara mitt allra besta í því og ég fannst ég standa með bara ágætlega. Hvernig líst þér á mánudagsleikinn? Bara vel. Þetta er alltaf leikur sem við eigum að vinna og sýndi þeim ekki gefinn og það er bara að gleyma þessum leik núna og fókusur á næsta leik því hann er alveg mjög mikilvægur.